Bia kɛ mal yɛn diaal, ji̱ gal Kuɔth, ci nɛ yɛ ciöl kä ŋi̱i̱cdan kɔn a lät kä Nuer Sabbath School. Walɛ wä kɔn kä ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, kä kɔn kä ŋi̱i̱c ɛn bäŋuandiɛn. Kä jɛn bok ɛn cali The Great Controversy kiɛ gɛm in di̱i̱t in liŋ diɛny kɔn ji̱dɛ kɛ kɛn kɔr pɛth ni ti ti. Bɛth in ku kɔn lɛ tit kɛ wi̱dan banɛ jɛ jek kä Nyuuth cio̱k kä 12, bɛth 17. Mi larɛ jɛ ɛn ɣöö kä nyaŋ gakɛ kɛ ciek, cuɛ rɔ rit, cuɛ ko̱r wä tɛr kɛ duɔth gan ciek. Nɛy tin kap kɛ ŋut Kuɔth kä tiɛt kɛ nɛn Yecu. A walɛ wä kɔn kä cäŋ ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn, Tuesday, cɛ lar The Sabbath and the Law, cäŋ lɔ̱ŋä kɛnɛ ŋut Kuɔth. Kä ram mi bi ben lar rɛy lɔcdan ɛ dämandan ni kam, tekɛ ni̱n diaal tin ci kɔn kɛ liŋ tin ci kɔn rɛydiɛn. A walɛ wä kɔn kä cäŋ ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn. So the foundation of God's government. Min yieth kumɛ Kuɔth piny, mɛ rɔm kumɛ Kuɔth cuɔ̱ŋ a jɛ ruac kɔn kɛ jɛ rɛy juɔkä nɛmɛ, ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ci yɛn ɛ join kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bɛ kam dämandan ni kam, ɛn welcome gua̱n Iliana, ci lɔcda tɛth kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nɛy kɛɛl. Ɛn wanɛ kä Tuesday. Thank you. Amen, amen. Thank you. Ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cɛ gua̱a̱th mɛ bä cɛ jek. No, no. Lesson ruac kɔn thi̱n walɛ, dee lar is one of my favorite lessons ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛn raan yäŋ ni rɛy ŋäth mɛ te kɔn thi̱n, go̱o̱r kɛ jɛ, you have to have the foundation of your faith. Kɛ ɣöö ŋa̱thdu yieth jɛ kä ŋu. Kɛ ɣöö anyone can believe in anyone. No, no. You can believe in anything. No, no. But nɛ kurɛ yath inɔ, yieth rɔ kä mɛ gɔaa kɛ yieth rɔ kä mɛ jiɛk. Kɛ dɔŋ, you will be your own judge, right? No, no. But nɛy diaal tin yath kɛ rɔ̱diɛn kä Kuoth kɔamɛ, we have way too many testimonies rɛy luak, rɛy Bible kä. Kä ɣöö kɛ la ram mi ci rɔɔdɛ mi yath kä Kuoth kä coorɛ jek tekɛ disappointment. So nɔmɔnɛ dɔ̱ŋ dee lar ɛ solid foundation. Kɛ ɣöö thilɛ mi wanyɛ. Kɛ ɣöö täämɛ mi ci ŋa̱thdu mi ci yath kä raan ɛlɔ̱ŋ kɛ dɔ̱ŋ dee thia̱k ni ɣöö dee ji̱ mal disappoint. Dɔ̱ŋ deri raan ŋäth kɛ kuën, deri raan ŋäth kɛ ciaŋ, deri raan ŋäth kɛ cieŋ maarä tin kɔ̱ŋ. And we do know the numbers doesn't lie. People have disappointed people many times. I don't know. But kɛn Kuoth na disappoint. But mɛ ruacɛ thi̱n guamɛ kɛ kui̱ foundation. Ŋä ca lɛl ruacɛ kɛ kui̱ ŋäthkä. Ruacɛ kɛ ɣöö ɛn foundation ni ca duɔ̱r yath thi̱n jɛn la bum ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛn wala ruac kɔn kɛ ɣöö the foundation of God government kɛ ŋuɔ̱t kɛ ta̱a̱ ciɛ ŋädɛ. Ɛnɔ nɔ. Mɛnɛ ɣöö bi kumɛ Mɛrkɛ mɛ cuɔ̱ŋ bä ni cuŋɛ kɛ ɣöö tekɛ ŋut te ca yath piny dee thil ram kɛl mi tekɛ ben luäŋ kɛ däk. Ɛnɔ nɔ. Wec mɛ dɔ̱ŋ mi a thil ŋuɔ̱t te gɔw ni te yath kɛ rɔ̱diɛn thi̱n. La mal a dak ɛlɔ̱ŋ ram kɛl a jiɛn ni yɛn mɛ gat man ni wä cuŋ mɛ dɔ̱ŋ bikɛ tuɔɔk ɛn wä bikɛ mi jiɛk la jiɛk wec kä thil ram thiec kɛ. Ɛnɔ nɔ. But ɛn walɛ mɛ kä cäŋ ruac kɔn thi̱n ɛ. Ruac kɔn kä Tuesday, the Sabbath and the law of God. Ɛnɔ nɔ. Ala bä cäŋ lɔ̱ŋä kɛnɛ ŋuɔ̱t Kuɔth. Kɛ ca nɛ jek ɛn ɣöö kumɛ Kuɔth kɛn liw ca yiath rɛy ŋuɔ̱tni kɛ, but kɛl rɛy ŋuɔ̱tni Kuɔth ɛ Sabbath. Ɛn cak go̱r lɔ̱ŋ dee lesson dee wi̱c lɔ̱ŋ dee pen kä Bible i̱ tin gɔw te ca kuany kɛ lesson ɛn walɛ lɔ̱ŋ. Especially dee ni tuɔk kä Genesis chapter 14, verse 6 to 7. Mɛ dee Brother David kɛ Sister Nyawanɛ kuɛn kɔn. Genesis, sorry, Revelation 14:6 to 7. No, no. Ga mi cɛ jɛ kɛ yɔ, do let me know. Kui̱ gua̱a̱th ɛmɛnɛ loŋ kɔn alɔŋ kä min loŋ kɛn kɔn go̱o̱r kɔn, we need to really pay attention. Ɛ jɛn go̱o̱r dɔŋ dee focus alɔŋ kä Bible ti ca lar gua̱a̱th ɛmɛ ti because käm kɛ kɔn stern warning kä käm kɛ kɔn thuɔ̱k in dee kɔn jɛ kɛ kɛn ni̱n ti ti. Ɛnɔnɔ. Kɛ kui̱ ŋäth kä dan. Cio̱k kä 14 bɛth 6 kɛnɛ 7 cɛ jɛ. Okay. Wa cɛ lar ɛn ɣöö kä cua jiääk nhial dɔ̱diɛn mi pɛr kɛ nhial nɛn mi tekɛ thuk Kuɔth ti gɔw ti thil pek ti bɛ lat naath nɛy tin cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ dor diaal kɛnɛ thuk duëli kɛ thuk ti gööl kɛ nɛy diaal. Kä cuɛ jɛ lat kɛ jɔw mi di̱i̱t i̱ luɔthɛ Kuoth kä puɔ̱nyɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th luɔkdɛ cop. Kä palɛ jɛ ɛn ram min ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ bar kɛnɛ loli pi̱i̱ni. Amen. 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 Thank you. Gɔaa, kä dɔ̱ŋ dee kɔn thiec in term of why was there ever something called the Sabbath? Ɛŋu muc Kuoth naath kɛ cäŋ lɔ̱ŋä kɛ jɛ mɔ? Kɛ ca lar ɛn ɣöö Kuoth bä cɛ cuc. Cɛ cuc in dee ku lar ɣöö he felt so tired kɛ lat, and then kɛ kɔrɛ cuɛ lua̱ŋ cu go̱r. Ɛnɔnɔ. Kuoth ɛ la bä luaŋdɛ cɛ thuk. Cɛ ce̱tkɛ energy dan la jɛ kɔn ɛ kä kuänä. Mi lo̱n mi ci energy mi te kɔn mi cɛ thuk banɛ feel tired. So we need to rest. Nyɛn ta̱a̱ŋ te kɔn. Kɛ Kuoth cɛ Sabbath den lar cɛ rial kɛ kɛ kui̱dan. But the main purpose of the Sabbath lar kɛ jɛ ndo ɛ weekly reminder. Kä ɣöö Kuoth nyɛn la cɛ kɔ. Ɛ ɣöö bɛ kɔn la ti̱mɛ ɣöö Kuoth ɛ nyɛn la cɛ kɔ mi ci juɔk ben la jiök ni kɔn ɛn ɣöö cuɔrɛ Kuoth pär wei ɛn ɣöö nyɛ ram ɛ cak yɛ. Mi luɔt ni wä den nɛmɛ nɛ mi la ti̱mɛ yɛ kɔn juɔk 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 ɛn ɛ nyɛn ɣöö riɛk ɛ thi̱n. Ɛ nyɛn ɣöö riɛk ɛ thi̱n mi thia̱k ɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee Kuoth mal pär wei. Ko cäŋ nɛ birthday ni kɔn la wä kɔn tim once a year. But duŋ creation ŋänɛ mɛ, it has to be ba yik la tiɛm kɛ every week. Ɛnɔnɔ. Ala wä thia̱k ɛ mal thia̱k ɛ lɔ̱ŋ nɔ dee raan ɛ mal pär wei. Kä puc mi wee naŋ statistic wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ walɛ. Kɛ nɛy da̱ŋ di̱t ɛ ŋäth ɛ tɔ̱ nɔ wä cak ɛ Kuoth kä Kuoth jaathin. Kɛ nɛy ti tɔɔt ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. But lät ni dan kɛ Sabbath kuɛ kɔn keep, kuɛ kɔn remind ni ciaŋ. But a remind ɛ jɛ mɛn ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö ɛn angel mɛ cɛ ruac kɛ do̱r kɛl. Cɛ ruac kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛl yɛm la tɛn ɛ la wee Sabbath ji̱ Jews kɛ ŋu ci ciɛ duŋ ram kɛl. Wee wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛl liw. Kä jiök ɛ jɛ wee muɔ̱ɔ̱n diaal mɛ thuk ti ŋo̱o̱l. Kä riet in lärɛ kɛ ɛ ɣöö yɛn dualɛ kɛ Kuoth. Fear God. Dualɛ kɛ Kuoth kä puɔ̱nyɛ jɛ. Dual Kuoth kɛnɛ puɔ̱ny Kuoth ɛn jɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛ jɔw mi di̱i̱t. Kä reason ni puɔ̱ny kɛnɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ kä dualɛ na kɛ Kuoth kɛ ɣöö di ca wee koc ci gua̱a̱th luɔ̱kdɛ tëëdi. Kɛ Tuesday kɛ juɔk kɛ work canɛ ruac kɛ ɣöö ca preliminary judgment ca tok. Ɛnɔnɔ. Ɛn tämɛ ana jiɔ dualɛ kɛ Kuoth kä puɔ̱nyɛ jɛ koc ci gua̱a̱th luɔ̱kdɛ cɛ thia̱k. Ɛnɔnɔ. Ɛ kɛl ɛnɔ mɔ. Min rɛwdɛ ca kɔn nyɔk ɛ jiök ɛn ɣöö ca wä palɛ ni jɛ jɛn kärɔa jɛ ram min ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ yiër kɛnɛ loli piny. Ki kɔn nɛn tämɛ. This is nɛmɛ reminder mi dee kɔn la jek every week mi ci kɔn dee cay kɛ juɔk. Dee ni ci kɔn tiem ɣöö ro̱ŋɛ ɣöö dee raan dual kɛ Kuoth. Ro̱ŋɛ ɣöö dee raan Kuoth puany. Kɛ kui̱ kä ɣöö di ci kui̱ kä ɣöö dɔŋ ci gua̱a̱th luɔ̱kdɛ cop kärɔa dɛ bä. Mäni kui̱ kä ɣöö nyɛ ram ɛ cak kɔn. Ci nhial kɛnɛ piny kɛ ti diaal ku kɔn kɛ lɔ nhɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛlɔ̱ŋ di̱i̱n tämɛ. Ɛ jɛn Kuoth, ɛ jɛn Kuoth ni cakɛ. Ɛnɔnɔ. Ɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn lɔ nhɔk ni tin ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn dee ni cu nhɔk ni ɛ ram ëë ci kɔn ka̱m ti ŋɔak diaal ti. Ɛ jɛn reminder mi dee kɔn la tim rɔ̱dan mɔ every week. Bäth mɛ mɔ lot rɔɔdɛ. Dee raan ɛ lath bä ce̱tkɛ alam ni kɔn ila lät tin la lät kɔn kɛ. Ko dɔ̱ŋ dee ila kuɛ remind every week and every day mɔ ci cäŋ ba kɛ ji̱. Ti den ɣöö Kuoth jɛn cak ŋɔak diaal ɣä. Ti den ɣöö gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n ɔlɔŋ. Dual li kɛ Kuoth kä nyɔk ɣöö puɔ̱ny ni Kuoth. Gua̱th ni rɛy lät ni Kuoth diaal dee wi̱i̱ thi̱n tɔ. Kä mi ci tek thaak mi tɔt mi pal kɛ ji̱ go̱o̱r ɣöö bi pal ni jɛ jɛ ram min ci nhial kɛnɛ piny cak kärɔa. Ɛnɔnɔ. Kɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö gua̱th in canɛ inɛ ji̱ dan kɛn li̱w thop thi̱n. Ɛ nyɛn gua̱a̱th, ɛ nyɛn gua̱a̱th, ɛ nyɛn min pal kɔn ni jɛ. Ɛnɔnɔ. Ban rɔ nan nyɔk wä kä Revelation chapter 4 verse 11. Ɛnɔnɔ. Cu bɛ jiɛn kä Revelation 4:11. Revelation 4:11. Cɛ lar gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö ji̱n gɔaa i̱ Kuäärä kä Kuothdä, kä ro̱ŋi kɛ liak kɛ luth kɛnɛ buɔ̱m, kɛ ɣöö ci ti diaal cak, kä kɛ ruacdu tekɛ thi̱n kä cikɛ cak. Kɔa, amen. Thank you. Ɛn ɛmɛ bä dee kɔn nyɔk ni kɛ thiec kɛ jɛ. Kɛn riet raam ɛ lar jɛ ji̱n ro̱ŋi kɛ liak ɔ. Kɛ dɔ̱ŋ dee kɔn rɔ nyɔk thiec. Kɛ kɛn riet dee kɛ pär a thokdan kɔn nɛy ri kɔ̱ŋ dee ti yɛ dee ni Kuoth jiɔk ɛ ji̱n kä raar ro̱ŋ kɛ liak ɔ. Kɛ tɛk ɛmɛ dɔ̱ŋ. Kɛ tɛk ɛmɛ dɔ̱ŋ mi dee raan ɛ liak mi leny Kuoth. Kɛ nhiam ca kɔn jiök pal ni ram mi ci nhial kɛnɛ piny cak kärɔa. Kä mi luek jiök kɔn, jiök Kuɔth kɔn nɔnɔ. Ɛ nyin wä tɛk rɔ ŋuan ti pal kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ puc ni tɛk rɔ ŋuan ti pal kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, tɛk nɛy ti pal kɛ jiɛn, tɛk nɛy ti pal kɛ yiër, tɛk nɛy ti pal kɛ nɛɛkiɛn ca naŋ nhial. Cɔl kɛn kɛ kɛ kuthkiɛn. Kɛ nɛy ti pal kɛ ti gööl ti ca dee pal. Kɛ jiath mi wi̱i̱ ŋuɔk ni jɛ wi̱i̱ kak kɛ gua̱a̱th mi bi ben ciey rɛy duël bä bi duni bi pal bä. Jiath mi keni cak, jiath mi thil mi cɛ lät kä ji̱. Ɛnɔnɔ. Ɛnɔ. Kɛ nɛy ti pal kɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛ tin pal kɛ. Tɛ nɛy ti pal kɛ mëë juac. Bi juac ku bikɛ wä yɛn, bikɛ jiök nɛ walɛ mɛ cɛ jiök kɛ yɛn Kuoth dɛ. Ɛnɔ. Kɛ nɛy ti pal kɛ thɔɔl bä, thɔɔl ni jäl kɛ bap diɛn ni kɔn. Kɛ nɛy ti pal kɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. But ku Bible kɔn lɛ luek ɛn ɣöö ram mi ro̱ŋ ni jɛn. Ram mi ro̱ŋ ni jɛn. Min ro̱ŋ. Ram mi ci cak. Ji̱ ram mɔ, ram mi deri cɔl mɔ Kuoth kɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö deri rɔ yuɔr piny gup nhiamdɛ, ram mi ci cak. Kä mi wi̱i̱ go̱o̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ciɛ jiath cak mɔ. Mi wi̱i̱ go̱o̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ciɛ mun i̱ ci ku dɔŋ li̱w thi̱n cak mɔ. Kɛ te mi ci cu mun ku dɔŋ la yur rɔɔd piny bupɛ la ku mun ku i̱ cim bä. Ɛnɔ kɛ ɣöö guiy yɛ ɣöö dɔŋ itek thi̱n. Ɛnɔnɔ. Kɛ nɛy ri cɛm kɛ jiɛn kɛ ni ja̱ŋ jiath mi wi̱i̱ ŋuɔk kɛ ji̱n ji̱ kakɛ ciɛ nööŋ. Jiath mi näk ji̱n ciɛ ben tɛt piny duëël ɔ. Kini ci cak. Ram min ci kɔn cak kä ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w cak ɛn jɛ ram mi laar kɛ ro̱ŋ ni jɛn kɛ liak ɛ ro tɛ tɔ kɔŋ ni ci ro̱ŋ kɛ liak tɔ kɛ tɔ kɔŋ ni ci ro̱ŋ kɛ rɔ pal lɔ. Ci kɛ ro̱ŋ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ ka̱m mi ci mɔ duundiɛn. Nɛ mɛn ɛn jɛn ɛ la lar Kuoth ɛlɔ̱ŋ ɛ Kuoth mɛ ji̱ tiɛɛl. Kɛ kui̱ kä ɣöö di mi mɔ glory dɛ mi mɔ duundɛ. Jɛn ram mi ci ɣɔw kɛn tin diaal ni cɛ kulɛ cak cɛ cäŋ ɛ cɛ kulɛ cak la nɛy ri ŋuan yuɔr rɔ tin piny bup in walɛ pal kɛn cäŋ. Kä cäŋ ram mɛ cak kɛ ja̱a̱thin. Ini sede pal ni ɛmɛ ca cak ɔ dee cu pal ni min cakɛ. Ɛ nyin lar kɛ guamɛ nɛn ɣöö ji̱n ro̱ŋ kɛ ŋu, ro̱ŋ kɛ liak. You are worthy to receive glory and honor and power. Because what? 'Cause you created all things. Reason ro̱ŋ kɛ ji̱ kɛ ɣöö dee i̱ pal ba lar kɛ jɛ ɣöö ɛ ɣöö ci ŋɔak diaal ci kɛ cak. Because of your will, they existed and they were created. Mi luɔ̱n nɔ kɛ kui̱ bum Kuoth Nhial kɛn ti diaal guic kɔn kɛ ti, ti tek ti mɛ ti guic kɔn kɛ ti. Mɛ kɛn yiër ti ku kɔn la wä na ɣɔk tɔ. Kɛ ŋuk ti diaal tɔ la nä kɔn kɛ ɣɔk tɔ kuth tɔ. Ram mi cak kɛ ja̱a̱thin kɛn cɛ ram mi ro̱ŋ. Kɛ ɣöö dee liak kɛn a pal la käm kɔn kɛ tin jɛ cak. Ro̱ŋ kɔn kɛ dee kɔn a kam jɛ. And this we can only do kɛ ɣöö di kɛ ɣöö te kɔn kɛ weekly reminder kiɛ daily reminder mi la tim kɔn ɣöö Kuoth ɛ jɛn ɛ cak nhial, Kuoth ɛ jɛn ɛ cak kɔn ɔ. Ɛn jɛ ram mi ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kam liak. Ɛnɔnɔ can na nyɔk wä kɛ Genesis, can wä ben kɛ Genesis la dee lɔŋ mɛ nan. Genesis cok 2 verse 1 wä kɛ 3. Genesis cok 2 verse 1 wä kɛ 3 mi ci nyɔk jek sister. Liŋ yɛn. Cuk cakɛ wa, sorry. Yep, yeah, Genesis cuk cakɛ wa cok 2, verse 1 wä kɛ 3. Gua cɛ lari. Kä cua nhial kɛnɛ piny kɛ buɔ̱mkiɛn diaal cu thuɔ̱k inɔ. Kä cu Kuoth latdɛ in latdɛ cu thuk kɛ bäkɛl ni̱ni. Kä cuɛ cu lɔ̱ŋ kɛ bärɔw ni̱ni. Kä lät diaal tëë cɛ la̱t. Bäth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn inɔ cu Kuoth bärɔw ni̱ni poth kä cuɛ lɛy kɛ ɣöö ɛ cäŋ, ɛn cäŋ ɛmɔ cu Kuoth lɔ̱ŋ kä lät diaal tëë cɛ la̱t. Amen. Amen. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛ mɛn ɛn jɛn constant reminder, ɛn jɛn weekly reminder mi ruac kɔn kɛ kui̱dɛ. Ɛn ɣöö kɛ kɔr kä mëë ci Kuoth buɔ̱m buɔ̱m diaal nil diaal. Kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä ɣän cɛ lar nhial gua̱a̱m ila kɛl. But kɛ thok Liŋli̱th, that's the heavens with S. Okay. Kɛ ɣöö te kɔn kɛ wuɔ̱th muɔ̱n in te kɔŋ ci kɔn te kärɔɔdan wi̱i̱ muɔ̱n gua̱a̱ wee rɛy ɣɔaa gua̱a̱ mɛnɛ. Te Kuoth kɛ det kɛ te kɔŋ te cɛ cak gua̱a̱th ni te go̱o̱l. Wi̱c muɔ̱ɔ̱ndan kärɔa jɛn ci pɛnɛ. So that's the heavens and the earth were completed. Mi lo̱n ɣöö ca nhial te kɔŋ ni tɔ̱ kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n cua kɛ cu thuk nɔnɔ. Ɛmäni buɔ̱m buɔ̱m diaal tin te nhial. Nɔnɔ kɛ cäŋ in bärɔwdiɛn wa cu Kuoth lätdɛ cu thuk. Kä cuɛ cu lɔ̱ŋ kɛ jɛn ŋa, kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Kɛ ɣöö ci Kuoth lɔ̱ŋ kɛ jɛn cäŋ in bärɔwdiɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö cɛ lɔ̱ŋ rɛy lätnikɛ. Wa cuɛ cäŋ in bärɔwdiɛn cuɛ cu poth. Kä cuɛ cu sanctify, mi ca sanctify rɛ mi ca lɛy. Ɛnɔnɔ. Dɔ̱ŋ Nuɔ̱ɔ̱ri di kɛn liŋ kɛ ɣöö i̱ la tɛkɛ yaŋ, la tɛkɛ mi la bok kɛ Kuoth la kuthkiɛn kɔŋ tɔ, kuthkiɛn la pal kɛn kɛ. Kɛ dɔ̱ŋ mi ti kɛ Kuoth mi cɔal ŋu biɛ bɔ yaŋ. Yaŋ ɛmɔ ci yɛ kuɛn kä ci yɛ thop kɛ ɣöö yaŋ Kuɔth ɛmɔ. So mëë ci tuɔɔk kɛ Sabbath, ca sanctify, ca lath go̱lkä. Ca lath go̱lkä, ala cäŋ rom kä ran kɛnɛ Kuothdɛ mëë ci yɛ cak. Bi lät ku diaal yik la̱t kɛ ni̱n ku ti kɔŋ tin bi lät kɛ ji̱, but cäŋ kɛl ɛmɛ. Ɛ wa bi yik lɛy cini kɛ yaŋ Kuɔth la buk, bi la bok yaŋ Kuɔth dumä dɔŋ. Cäŋ wul jiökni kɔn canɛ loc kä ɣöö banɛ kuth ti kɔŋ wä bok ɣɔk. Banɛ nyin cäŋ ɛmɛ ca lɛy kɛ ɣöö bi yɛn la rom yɛn Kuoth du thi̱n. Kɛ ɣöö bi rɔɔd bɛ yi ben tiɛm ɣöö tit cäŋ lɔ̱ŋä, tit Kuoth, tit Kuoth ëë ci ɣɔw, ëë ci nhial kɛnɛ piny cak. Tit Kuoth ëë ci ka̱m ti diaal ti ti. Ɛnɔnɔ. La bä cɛ gɔaa banɛ cäŋ bärɔwdiɛn banɛ yɛ mat, banɛ yɛ mat rɛy lätni kɔn. Cɛn kɛ mëë la luth yɛn ɣöö yaŋ mi ca bok Kuoth mi dɔ̱ŋ ciɛ dee mat rɛy ɣɔk ku bä mëë cäŋ lɔ̱ŋä bä cɛ ro̱ŋ ɛn ɣöö biɛ mat rɛy ŋukä, biɛ mat rɛy ni̱ni ku ti kɔŋ ti lät kɛ ji̱. Ɛnɔnɔ. Kɛ cäŋ ɛmɛ cäŋ rom kä dun yɛn ɛŋa, ɛ cäŋ rom kä dun yɛn Kuothdu. Kä min gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ, ɛ wa cäŋ mi la no̱o̱ŋ kɔn luaŋ mi gɔaa lɔ̱ŋ rɛy yiëëni kɔn. Kɛ thilɛ mi gɔaa ciɛ kɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n, rɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cuc kɔn lɔ̱ŋ nɔnɔ. Ɛn ɣöö dee raan ɛ tim ɛn ɣöö Kuoth ɛ nyɛn ɛ cakä. Kä ŋuɔ̱t ɛ bä Kuoth ɛ nyɛn ɛ biɛ lɔ bo̱o̱th ɛ kɛ ni̱n ti kɔŋ ɛ wee nhiam ti ti. Kɛ kui̱c kɔn ruut. Ɛnɔnɔ. Ɛ ɣöö banɛ bakä di run kɛ ɣöö banɛ te di cäŋ ti kɛ plan ni ti gɔw ti läthi piny bä. Ɛnɔnɔ cäŋ ti kɛ good decision making. Sometimes our decision kɛn our planning, it doesn't work. Wäŋni min ci Kuoth ɛ rial kɛ ŋu kɛ kui̱dan. So rɛy jal in jäl kɛ kɔn mi la tim kɔn wä Kuoth in jɛn ɛ cak ŋuani diaal ɛmɔ. But mi wanɛ cäŋ ɛmɛ wä jakä mac kɛ jɛ ni̱n ni kɔn gaat maar ɛlɔ̱ŋ bä. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bɛ tëë mi tim kɔn Kuoth ni caŋ ba wä dee wä ɛnɔnɔ. Kɛ dɔ̱ŋ mi ci kän jɛ tim ɛn pay ɛmɛ, kän jɛ tim ɛn walɛ kän ɛmɛ. Ciɛ päl kɛ juɔk mi juɔk dɔ̱ŋ mi bi ti ni rep kɛ rɔɔdiɛn, bikɛ wek ɛmɛ rep kɛn rɔɔdiɛn ŋäc kɔn nɛy diaal mi jiɛ pak kä Sabbath mi la tuɔɔk thi̱n. Ɛlɛ mäni run mi la bɛc rɔɔdɛ thi̱n. Kɛ cäŋ ɛmɛ lar kɛ jɛn ɣöö gua̱n jiäkni kuɛ a tɛk kä kɔn ɣöö go̱o̱rɛ bɛ woc rɛy cäri kɔn ɣöö Kuoth ɛ nyɛn ɛ cak kɔn. Ɛnɔnɔ. Kɔn täämɛ mi tɛk mi tim kɔn ɣöö Kuoth ɛ nyɛn ɛ cak kɔn. And then tim ɛ kɔn ɣöö bä ɛn ɣöö ci kɔn mi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gua̱n jiäkni. Ɛnɔnɔ. So gua̱n jiäkni lo̱kɛ jɛ lɔ̱ŋ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee na la wäk ɣöö dɔ̱ŋ ba Kuoth Nhial la cäk ɣöö a ba tim kɛ ɣöö nyɛn ɛ ci nɛy diaal wi̱cdiɛn bath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. La jiök kä mɛni ɛ raan puɔ̱nyni bä ji̱n Kuoth ɛŋu wi̱i̱ pal ɛ Kuoth mɛ dɔ̱ŋ kɛ jɛ mɔ. Pal Kuoth ɛmɛ ɛ slavery. Ɛ yaak ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bi raan Kuoth mɛ dɔ̱ŋ pal. Ji̱n di rɔɔdu ŋuɔk jiathdu, di rɔɔdu jɛ mundu, di rɔɔdu ŋuɔk puldu mi tɔt mi di la wi̱i̱ pal thi̱n ɛmɔ bi dee raa Kuoth kɛ ji̱ kä di ri ji̱ luäk bä. Di ri pal bä kɛ raan ram kɛl mi ca mi ci mi̱i̱t ɛ näk bä kɛ ram mi ci nhial ɛ naŋ. Dee ŋot kɛ mi pal kɛ kui̱dɛ bä gua̱n jiäkni nɔmɔ. Lät ɛ tɔ diaal ɛ tɔ̱ kɛ ɣöö bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n wi̱cdɛ kulɛ cuth. Kɛ ɣöö Kuoth ɛ cak nhial kɛnɛ piny jaathin. Ɛnɔnɔ. Cäŋ lɔ̱ŋä lar kɛ jɛ ca la gölkä kɛ ca lɛy. Ala cäŋ mi dee raan rom kɛ jɛ kɛ Kuoth. Mi dee raan kulɛ tiem kɛ ɣöö Kuoth in jɛn ɛ cak nhial kɛnɛ piny. Cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ, but ci duɔth kɛ bäth kɛɛl ce̱tkɛ min cɛ promise ɛn ɣöö banɛ focus ɛlɔ̱ŋ kä Bible in ca lar because ku kɛn ɛn nin ci lesson ɛ lat kua exhaust kɛn ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ ni ti mat thi̱n bä. Cikɛ dee ro̱ŋ dee kɛ mat thi̱n dee kuɛn ni jɛ nɔnɔ kärɔ. Kä Wuɔth gan Israel cio̱k 22 bäth in 8diɛn wä kä 11. Nyɛn Bible an in jɔak nyɛn cäŋ ɛmɛ. Thank you. All right. Wuɔth gan Israel cio̱k 22 bäth 8 kɛ wä kä 11. Cɛ lar gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö tit cäŋ lɔ̱ŋ Kuɔth in gɔaa in rɛl rɔ. Ni̱n da̱ŋ bäkɛl lätni kä cak lätku diaal thi̱n. Kä kɛ cäŋ in bärɔwdiɛn ɛ cäŋ lɔ̱ŋädä Kuothdu ni Kuoth Nhial. Cu lät thi̱n ji̱n amɛnɛ gaatku kɛ nyiɛɛku kiɛ wuni kɛnɛ mɛn tin la̱a̱tku. Kä cu amɛnɛ ɣɔ̱ku kɛ jal wecdu min ci dhɔru nyuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ɛn Kuoth cä nhial kɛnɛ piny cak kɛ yiër amɛni tin te rɛydiɛn. Kä kɛ ni̱n da̱ŋ bäkɛl kä cua lɔ̱ŋ kɛ cäŋ bärɔwdiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn Kuoth Nhial cua cäŋ lɔ̱ŋä poth kä cua jɛ jakä mi gɔaa mi rɛl rɔ. Amen. Amen. Thank you. Gɔaa. Tekɛ reminder mi dɔ̱ŋ go̱o̱rä dee kam kɔn kɛn kɔn wä kɛ mi ci Kuoth Nhial a lar kɛ cäŋ ɛmɛ. Nuɔri especially dɔ̱ŋ ɛn ciaŋ culture ni ŋuɛn ni ɣöö mi ci jal mi jɛ ben. Muc in gɔaa dee kam jal ɣöö dɔ̱ŋ dee moc kɛ kɔaŋ, dee nyuɔl kɛ kɔaŋ, dee moc kɛ tam. Nɔnɔ. But mi ci technology rɔ dee ben rep ca ji̱ kɔaŋ yɛrɛ cuec nath. Kä tap bä yɛr kɛn puɔth nath. Mi lɔ nɔ cikɛ muc ti gɔw lɔŋ kɛ wä kɛn yar raan. Ko mi tekɛ nɛy ti ji̱ Seven Adventist in tämɛ. Kɛ dɔ̱ŋ mi ci wä dhɔriɛn ci kɛn dee luɔr kɛ kɔaŋ, ci kɛn dee luɔr kɛ tap. Ko ŋäc kɛn ɛ ɣöö nhɔk kɛn i̱ lɔŋ ci kɛn dee go̱r bikɛ puɔ̱nydu yar. But ŋot bä tɛn kɛ tha̱a̱ŋ ji̱ Seven Day te dɔ̱ŋ dee kɛn ɛ lar ɣöö canɛ go̱r dɔ̱ŋ bä tekɛ buar kä mɔ jɛ nom tekɛ naath ɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä ɣöö dɔ̱ŋ mi ci raan ben ba luɔr kɛ kɔaŋ kä ba luɔr kɛ tap. Ɛnɔnɔ, ɛnɔnɔ mɔ thil mɛ derɛ yar. Ɛnɔ. But nɛmɛ kualɛ lar kɔn kɛ kui̱ kä ɣöö di ɛ ca wee cäŋ lɔ̱ŋ mɛ ca ka̱m kɔn. Ɛn ram mi ci cäŋ lɔ̱ŋ jek ro̱ŋ ɛn ɣöö bɛ la jɛn buay in bi cäŋ lɔ̱ŋ nyuɔ̱th nɛy tin kɔ̱ŋ. Ko ca lar di. Ala bi cikɛ nɛy ti ruac kärɔɔdiɛn ro̱ŋ kɛ ɣöö bi lɔ̱ŋ kɛ cäŋ lɔ̱ŋ tɔ. Wa mäni ɣɔ̱k ku bä la ɣɔ̱k mɛ det ku mɛ jiök ku. Thilɛ ɣöö dɔ̱ŋ mɛ jiök ɛ jɛ ku lät. Ala bi tin diaal tin tekɛ riɛm ro̱ŋ kɛn ɣöö dee kɛn lɔ̱ŋ kɛn diaal tin ci Kuoth kɛ cak. Ro̱ŋ kɛn kɛ ɣöö dee kɛn lɔ̱ŋ kɛ ca remember the Sabbath day and keep it holy. Ala bi ci Kuoth ɛ wä nyɔk nɛ lät ni rɛy lueek ni kɛ da̱ŋ wäl. Ɛn ɣöö tiɛt ɛ cäŋ lɔ̱ŋä kɛ ɣöö lar kɛ jɛn ɣöö mi jiök raan ɛ ti duɔ̱ɔ̱rä. Jiök lueek ni raan kɛ lueek mi gɔaa ɛn ɣöö cu yɛ pär wec. La bä mi däk yɛn piny yɛn gatdu tɛm tɛ gua̱a̱ŋ wɛ thi̱n kä ciɛ jiök ŋak tit nɛmɛ. Kɛ cäŋ man cieŋ mi la jiɛn mi la jiök nyaadɛ mi dit nyaadɛ tit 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 dee mɔri, tit nyiee mɔri. Ɛn ɛmɔ ni käm ni jɛ warning mi thuɔk ɛn ɣöö don't ever forget ni ɣöö cia duɔth yɛn ɛ gaat. Mëë kɔn mi gua̱a̱ mi jiök kɔn don't ever forget Sabbath. Kɛ mi wiaa Sabbath mi wiaa ɛ pär wee jɛ, nɛn bia ɛ pär wee bä Kuoth ɛ nyɛn cak nhial kɛnɛ piny. Kä mi ci raan ɛ pär wee Kuoth ɛ nyɛn cak nhial kɛnɛ piny. Ro̱ŋ ɛ ɣöö dee rɔɔd wä jiök jiath dee pal. Ɛ cäŋ kɛn jiath lɛ jɔk. But bɛ tëë mä dɔ̱ŋ wä bi cär ku bɛ kɛ käp kɛ raan kɛn liw go̱o̱r ɛ cäkdɛ. Cɛ ri mɔ la go̱o̱r gat gua̱n kɛ go̱o̱r gat manɔ. Ɛnɔnɔ. Mɔ so mɛ cɛ kään in the true God in kulɛ Kuoth in thuɔk mi cɛ kään waandan canɛ jɛ pär wee. La wä kɔn rɔ̱dan moc kɛ tɔkɔ. Dɔ̱ŋ deri lɛ wä pal i̱ yio̱w, deri lɛ wä pal i̱ tɔ kɔŋ bä. Ca kɔn kulɛ jiök kɛ kɛ ni̱n bä kɛl kärɔ̱diɛn. Bi lät ku diaal bikɛ yiëk la̱th thi̱n cäŋ bärɔwdiɛn ca bɔk Kuoth ca lɛy ɛ cäŋ go̱lkä. Ɛnɔnɔ. The seven days, the Sabbath of the Lord your God. It thilɛ lat mi dɔ̱ŋ mi go̱o̱rkɛ bi la̱th thi̱n ca wä ji̱n puɔ̱nydu yɛn ɛ gaatku, dhɔɔlku kɛnɛ nyieeku. Ɛnɔ. Ɛmäni la̱a̱t. Män kɛnɛ wuni tin la̱a̱t tin lätni kɛn cäändu. Thilɛ wä bi wee kɛ la̱a̱t ɛ kɛ lät kɛ cäŋ lɔ̱ŋ. No, everyone need to rest. Ca wee mɛni jal bä. Mɛ jal mi ci ben jɛn jal dhɔru. Mi cɛ wee dɔŋ tɛm mi yuth rɔɔdɛ thi̱n lät bi jiök no, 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 ni mɛ cäŋ lɔ̱ŋä mi ci Kuoth Nhial a rialikä. Bɛlɛ jiɛn bä gua̱a̱ bɛlɛ wä thi̱n bä bɛlɛ wä nyɔk kɛ ti̱i̱m wä kä ŋu pal kɛ na cäŋ lɔ̱ŋä mɔ. Ɛ tiɛm kɛ ni wä Kuoth nyɛn ci nhial kɛnɛ piny cak kɛn lɛ wec ɛ kɔn diaal cak. Cäŋ ɛmɛ cäŋ mi dee thiek kɔn kɛ jɛ nyɛ ram mi la cäk dan. Then ci message cɛ wä raar tɛmɛ ci ram kɛl jɛ tekɛ ŋäc in wä Kuoth ɛ cak nhial kɛnɛ piny jaathin. Ɛnɔnɔ. Kɛ ni̱n bä kɛl ka wä ca wä kɛ ni̱n bä kɛl ci Kuoth cɛ nhial kɛnɛ piny cɛ kɛ cak. Mäni tin diaal guic kɔn kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti̱ti̱ kä kɛ cäŋ bärɔwdiɛn cuɛ lɔ̱ŋ kɛ jɛ kä cuɛ cäŋ bärɔwdiɛn cuɛ i̱ poth ala cäŋ mi gɔaa mi rɛl rɔ. Ɛnɔnɔ. Nɔmɔ cäŋ gɔaa rɛl rɔ nɔmɔ nyɛn cäŋ in go̱o̱r kɔn bandan mi tiɛm Kuoth kɛn diaal. Kɔn diaal mɛ ni ɛ kɔn ti ci ben jal dhɔran. Jɛn message in dɔŋ go̱o̱r dee kam kɔn kɛ Tuesday. Ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Bia duɔl kɛ mal. Ɛmɛ cäŋ in ci Kuoth Nhial kɔn nyɔk kɛ no̱o̱ŋ guɔ kɛɛl kɛ jɛ. Ɛn pal nɛ. Yɛn Kuothda, Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ, Gua̱di̱n, rɛy lätni kɔ diaal, mɛ kɔn rɛy lätni kɔ, mi ci raan wee ni̱n kɛ wäär la moc rɔɔdɛ kɛ alam. Alam mi nyuuth ɣöö cɛ bi pek niɛn, kɛ ŋäc yɛ thaak inɔŋ dee wek kɛ jɛ lɛt. Mäni kɔn bä ɛn täämɛ Gua̱a̱ra, ci nɛy moc kɛ alam, kɛ ɣöö ci nɛy bä pär wec. Kä ro̱ŋɛ puc Gua̱di̱n kä puɔ̱th mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɔ. Ɛn ɣöö dee raan ɛ tim min ɣöö nyin ji̱ ram ɛ cak nhial kɛnɛ piny. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn li̱w cɛ cɛc ɛn walɛ Gua̱a̱ra. Pal kɛn kuth ti go̱o̱l cikɛ wäkɛ te kɔŋ. Ci ŋɔak diaal ci nɛy ti ŋuan pal ni tin ci cak. But Gua̱di̱n dee lar ɣöö tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ti ŋuɔ̱t kɛ mi ti wäthkiɛn jiɛn kɛ kä tiɛm kɛ jɛ kɛn ɣöö gɔɔydi diaal ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti ti̱ti̱. Ci kun a kɛ lɛ guic ɛn ɣöö ro̱ŋ kɛ ɣöö dee palde. Cikɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ pal kɛ ɣöö nyin ji̱n ram mi kɛl ji̱ nhial kɛnɛ piny cak. Ro̱ŋ kɛ ɣöö dee pal cikɛ tin ci cak. Ai jɛ Gua̱di̱n ɛ ɣöö cakɔ räth ni pua̱nyni kɔ bä ɛn ɣöö kap raan rɔɔdɛ nhial kɛ ɣöö bɛ pal ni rɔɔdɛ cɛ ni kɛ mëë ca tok kɛ Lucifer bä. Ɛn ɣöö dee raan rɔ kap nhial la Kuoth mi dee pal. But Gua̱di̱n wuɔc kɛ ji̱ tɛth lɔaac kɛ cäŋ lɔ̱ŋ min ci rialikä kɛ ɣöö bɛ nɛy la ti̱i̱m ɛ ɣöö ci ɣɔw kɛ kɔn bä pua̱ny kɔ ɛn ɣöö ci nɛy cak. Gua̱di̱n ɛ ja̱ŋ ni jɛ kɛ ti cär i̱ kɔn ɛ ciaŋ cäŋ däär kɛ wäär thiaŋ kɛnɛ run waŋ. Mëë cäŋ lɔ̱ŋä kɛnɛ cäŋ lɔ̱ŋä ɛn ɣöö bi nɛy ji̱ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ɛ thi̱n. Kä ci cäŋ ɛmɛ ciɛ lɛy kɛ kui̱da. Ja̱ŋ lät kɔ kä ro̱ŋ Gua̱di̱n kɛ ni̱n bä kɛl tin kɔŋ. Ɛ ci nɛy ni̱n, ɛ ci nɛy cäŋ bärɔwdiɛn, ɛ ci nɛy bä mat rɛy lätni kɔ. Cäŋ tɛm mi nɛy cuet cɛ ŋu. Ŋäcnɛ yɛ wä gua̱n jiäkni ja̱ lät ɛlɔ̱ŋ kɛ go̱o̱rɛ jɛ puc ɛn ɣöö bɛ ca̱rä kɛ ji̱ bɛ bath. Kɛ jɛn kui̱ mi yet kɛ nɔ jɛ cäŋ lɔ̱ŋä ca tɛk cɛ lät ti ŋuan ti kɔŋ. Cɛ kɛ la̱th kɛ cäŋ lɔ̱ŋä kɛ kui̱ kɛ ɣöö cak ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ba i̱ pär wee kɛ nɛy ti ca cäŋ lɔ̱ŋä ca pär wee kɛn. Gua̱di̱n ti ni kɛn kɛ kɔ ba wä ti kɛɛl i̱ ba ŋuak ja̱ thiec gua̱th i̱ cotdu. Kɛn gat i̱ bi la kua̱rä. Amen. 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 Kua cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ bia duɔth kɛ mal.